IFM News. Lokal. Idol Joan, go ahead. Inrakura kani Miss Amy Nicolas at the Project Development Officer iti DepEd Dawag ang naka-record da ti 18,383 enrollees kada ito'y irurugi ti academic year 2025-2026. Imbatad na aday ticket 89% iti projected number of enrollees at 20,000 para kada iti adda iti pampubliko a pagadalan. Idinto adda iti adda iti pribado ket adda na ti 2,667. Manipod iti 4,000 a projected enrollees da kada na ti 63.79% kasaan pa'y amin anang rugi ti klase da. Inayon na ang manipod met kadagiti state universities and colleges ket 100% din ang kompleto na ti 662 a projected enrollees da. Idinto at ti pakabuklan na porsyento iti Schools Division of Lawag ket umabot na din iti 85.72% nga actual enrollment when 21,712 nga enrollees. No kay kas sa initial paylayang agbilang daytoy takadito alawas ket ag-akseptar da paylaeng kadagiti enrollees ken posible nga danto pay pamaliwan na daytoy karaman dagiti kasapulan dagiti estudyante. Kabayatan na damit ti panagnato ti bilang dagiti nag-enroll nang nangruna dagiti grade 7 students ket kinampirmaran daytoy ni Mrs. Shirley Agsunod ti School Principality Ilocos Norte College of Arts and Trades ang imato ti bilang dagiti nag-enroll kada ti academic year 2025-2026. Manipod ti inamagasot nga nasurok itay napanatuwen ket imanen iti pito gasot nasurok ket manam namapay nga umato ditoy kadagiti masungad nga saanen iti 18,383 nga enrolled versus the projected tayo sir nga 20,485. So, naka 89.74% the accomplishment and 30 public schools. Regarding pa iti private po, at dami din iti 2,667 nga actual enrollees da versus the projected din na 4,181 which is 63.79%. Although haan pa lang nga nag-start mostly nga klase na private institution. Fortunately, it is State University po, sir. 100% done. 662 iti projected enrollees na accomplished that. So, overall, iti Division Office of Lawag, we have 85.72% accomplished na actual enrollment. No, tibilang na dito, 21,712. Well, matindi pa na ako po na rin ginagawa mga pagkatalan. Online quick count tayo nga pagkakitaan. So, this week, mabalin pa lang iti registration, dagiti umay mga yat nga at enroll. Kaya dagiti hantay nga naka-enroll. Ti paset, ti panagsarita ni Miss Amy Nicolas, ti Project Development Officer, iti DepEd Lawag. So, iso da ba no kati kangatuan amin in the DepEd history, Idol Joan? Negative, Idol Bernard, adapay deti posible nga pamaliwan na deti numbers isong orayan tayo kadagiti masungad nga aldaw no adanto pa iti panangaton na Idol Bernard. Okay. Go ahead, Idol Joan. Damag iti DepEd Lawag, kadwa iti 99.5 at Lawag, Idol Joan Gistin Tata, or MN.